Attention, kabalen meat lovers! Mibuklat neng Steak Heaven keni Pampanga, kaya e yu na kailangang lumaut pa. Malyari na kong makatakman finest Australian beef without breaking the bank. Mibuklat ne kasi ing The Beef Deli keng Barangay Dolores, City of San Fernando. Midaun ing blessing na ning The Beef Deli San Fernando ngening Miyerkules, November 8. Tinagun la keni reng kapamilya, kakaluguran, at business partners da reng branch owners a ri Vincent at Ruth Diato. Kuwentu da reng miasawang Diato, aisipan dang mag-franchise The Beef Deli kayari rang mengan keng Malolos branch na ning restaurant. Anyang try mi, for launching la para tang aliwa dang kaya kete, putahe para karin, ikit ke mamangan itang mikibandi. E ku pa balu mikibandi ya kanta, kaybat piruke itang pamangan. Kaya pepa-try de. Manyaman ya. Manyaman ya itang pamangan. Kaybat oneng time a ita, matukurin talaga sanang venture para keka. Kitang ke, kaybat saktu, kan pa mag-umpisa magpa-franchise la. So, Pauli na nini, mibait ya ing franchise 001 na ning The Beef Deli, ing Steak Heaven na ning Pampanga. Balamu, from Australia to your plate. E kalupa detang usual na daratang la keni, frozen la. Na e mu balu nung pilanung bulan, o pota banua na frozen, e ta. Deta talagang keni la makate retang baka. Kaya bayu la i-serve keni kekatang resto. Keng The Beef Deli, siguradu kanu ing freshness and quality da reng karelang baka. Agpang keng franchisor a i Raymond Hernandez, ing President and CEO na ning The Beef Studio Incorporated. Meron tayong world-class, state-of-the-art facility na abattoir sa Marilao, Bulacan, kung nasaan nandun yung kauna-unahan yun sa Pilipinas na integrated, nandun ang slaughterhouse, nandun ang meat cutting plant, blast freezers, cold storages, na sinisigurado namin yung karne ay na-handle siyang mabuti, no? Within controlled temperature. So, isa pa doon, lahat yan, galing yan sa Magalang, Pampanga. Kaya hello mga taga Pampanga, no? Dahil ito ay ipina-fatten dito sa Magalang, Pampanga, no? So, at fatten with love and care yan, no? At nakita rin namin yung pagtanggap ng tao, ganoon din yung kung paano nila tinatangkilik yung aming produkto, no? Kasi hindi siya mura at hindi rin siya mahal, nasa gitna lang po siya. At kumakain ng tao ng mga steak na hindi po siya tinipid. At dahil tayo po yung source dito sa Pilipinas ng live cattle, Australian live cattle po, kaya po nakakapagbigay tayo ng mas mura po na steak at quality po na Australian meat. Bukud keng dine-in services na ning restaurant, malyari mu ring saling steak keni, kalupa na ning T-bone, ribeye, tomahawk, at aliwa pa, para keng kekayung home barbecue and steak nights. Mika soft opening ne ing The Beef Deli San Fernando inyang milabas a Domingo, at masanting kanu ing meging feedback da ring customers. Ala keng encounter na e naman me-satisfy ketang lasa na ning kekatang pamangan. First time dang takman, akit mu, maswelu la ketang ginayad da, ketang seli da na affordable ya para ketang quality na ning bakang ita. Malyaring bisita keni at takman ing karelang pagmaragul a pamangan manibat 8 a.m. anggang 10 p.m., Lunes anggang Domingo. Kareng pung kayabe tang Kapampangan, pung keng aliwang lugar, try ye pu, ba ye pung asubuk, atakman itang amanuan tang bakang fresh na manibat keng Australia. Aliwa la pu lasa, ketang presyung affordable ya pu, e ya pu masakit keng bulsa. Dalawin niyo po ang Beef Deli dito po sa Dolores, San Fernando, Pampanga, at matikman po ang aming Australian quality steaks po na hindi naman po nagbe-break ng bank, no, ng inyong bulsa. At siguraduhin namin na maganda pong experience nyo. Hindi naman din siya fast food, pero of course, we need to wait because this is a steak. Pero sisiguraduhin namin that you will have an enjoyable experience here po. So, di ka po, tuloy na po sila sa The Beef Deli po. Aku ing kekayung talasuyu, Liana Canilao, ating pusung makabalen.